Nyob zoo tsoom phooj ywg cov saib sawv daws na, tseem ntev ntev lawm. Hnub no peb tuaj xyaum thaij movie los yog thaij nees na yom, tseem hnub no peb tuaj thaij ib yam li tuaj tseem tsis npaj ua ntej thaum yuav tuaj no tseem tuaj tseem ua ntev ua ntau tseem ua tsis tau zoo thiab na yom. Ces tam sim no kuv coj nej mus saib tus muam thiab mus saib peb txoj kev xyaum ua nees na. Tam sim no peb pib ua rau ntawm lub tab laj no. Uas yog tab tom los xyaum hais yuav thaij nees na. Tus no yog kuv ib tug phooj ywg. Txav deb deb, tsis txhob muab koj sab tes kiav nees ko los kov kuv. Kuv tsis muaj sij hawm rau koj tham. Tau lawm. No ces bắt đầu quay rồi mà. Nếu được thì bắt đầu quay thôi. Ua dab tsi li ko na, txhob txav los ze ze kuv, nyuam qhuav sawv ntxov xwb cas twb ntsib thov khawv lawm lauj. Koj has lub suab kiểu như nó mạnh ntsis hab tsuas yog nthe li mas. Ntawm koj yog koj li hauj lwm, nws yog kuv li hauj lwm los cas? Txav deb deb, tsis txhob txav los ze kuv, tsis txhob muab koj sab tes kiav nees ko los kov kuv, kuv tsis muaj sij hawm rau koj tham. Tus no yog peb tus nas ej na, zoo nkauj kawg nkaus li. Không, em kiểu quát quát đi. Đi đâu, đi đâu làm? Ngay cạnh đường ấy. Tam sim no peb pib thaij lawm na, ok, tsoom phooj ywg sawv daws. Mus txob pem no tau mas. Nán lub ntsuab ntsuab no kom giống thật na, cái đấy nó có rách không? Ok, tam sim no yuav nán lub tsho kom nws qub me ntsis ua tus thov khawv na yom, ok. Tus nas ej zoo nkauj kawg nkaus thiab. Kuv tso kuv tij laug Theeb thiab, peb plaub leej na. Em, nhưng mà cái bạn đấy đi à, hình như đang đi xin về sao ấy, còn mình thì thấy thì sao? Bây giờ là ib hom no peb yog peb pib los pom mus mas puas yog? Thế là hom no em ấy ra xin việc. Peb cov no nyuam qhuav pib los xyaum thaij nees xwb ces peb ua tsis tau zoo los nej sawv daws txhob ntaus nqi dab tsi thiab. Txawm tias ua tsis tau qhov twg zoo los nej ho los pab qhia. Tsis nqa lub tuaj tsis nqa lub haj yam nkaus. Đấy. Thì thế nào? Thì thế nào? Đeo vào thế nào? Phải giống rồi. Đeo vào trên đầu, đeo vào mặt. Mặt đi. Mắt đi. Được rồi, anh xem nào. Thab tsaj muag mas. Được đấy, được đấy. Zoo nkauj. Nas ej zoo nkauj kawg nkaus na, ok. Từ từ, từ từ. Pib. Em cứ đi thẳng qua đây nhá. Koj lug koj mus dhau los ib lub hov ntawm nyob nyob na. Chuẩn bị được chưa? Một, hai, ba. Tus no yog tsham ntawm tus muam los ntsib thov khawv na, ok. Tsis thaij tau zoo li cas me ntsis mej sawv daws mam li tau saib tau pom. Ntuj los nag na, pib thaij kom. Mej npaj siab saib na, yuav tawm sai sai. Peb tsham nees no na. Tam sim no ntsib tus thov khawv ntawm no. Ntuj los nag na, ntuj no tsis pab peb li. Nyuam qhuav pib seb twb los nag thiab. cái gì đun nước nó nhanh không? Anh cứ hộ em tí em gửi tiền công rồi. Yog li cas xwb tus phab ej, hnub no nrog peb ua nam koj puas lom zem thiab zoo li cas xwb? Bắt đầu luôn. Ib ob peb. Yog koj los? Xav tsis txog tias lub ntiaj teb yuav nqaim ua luaj rau wb, xav tsis txog tias kuv yuav ntsib tus neeg zoo li koj, muaj tshab. À đâu, anh bảo này, cái đoạn đấy là chú phải phóng gần em ấy mình nói thôi. Rồi sao? Tsis saib tsis taus no mas kuv hais tsis yog los. Hais lus poj niam thov khawv tseem hais tias hnov kab viv tom tsheb, nim no ho zaum no noj mij xwb, tsheb ne nyiaj ne, nim tias muaj nyiaj kawg no ne. Được chưa? Quay nhé. Không, nếu không được thì em lấy cái đoạn này đi. Một đã chia sẻ cái phần nó mà đấy. Bây giờ cắt cái đoạn đấy xong là mới bắt đầu quay cái mặt anh kiểu như là bị sỉ nhục ấy. Xong mới bắt đầu quay lại cái mặt của em, em tiếp tục đối thoại lại thì em cắt ra cũng được nhá. Mấy đoạn mới có đầu à? Một đã chia sẻ cái phần nó mà. Xong mới quay lại nhé. Được rồi. Nhìn vào đây. Nhìn vào anh, anh đang ngồi đây đấy. Này, nhìn vào anh. Hoặc là không nhìn vào anh, nhìn vào chỗ nào cũng được. Miễn là kiểu như đang nhìn vào anh. Rất là sĩ nhá. Chuẩn bị chưa cơ? Một, hai, ba. Muaj dab tsi saib tsis taus no mas. Ok, tiếp tục câu tiếp. Nói luôn á. Ừ, từ từ, thử xem đã. Kuv hais tsis yog los, hais lus poj niam thov khawv niam hais tias hnov kab viv tom tsheb thiab. À, anh hiểu rồi. Cái đấy là nó không nói liên tục như em đâu, nó nói kiểu như là có cái gì mà không tôn trọng đúng không? Xong quay cái mặt ông kia. Xong lại bắt đầu, bà lại bắt đầu nói lại, bắt đầu quay cái Ua li hais na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub uas peb ua ib yam li ua mus ua los los tsis tau li. Xyov yog vim li cas lawm thiab los hnub no na. Hnub no tej zaum yog ntuj ho tsis xav pub peb ua thiab xwb. Nyuam qhuav pib ua sib ntuj twb los nag thiab, tam sim no peb mus nrhiav dab tsi noj tsev, yuav mus thiaj li rov qab los thaij dua. Li cas xwb es hnub no thaij neev koj puas txaus siab thiab? No, kuv saib tsis txaus siab kiag li ne. Tam sim no peb mus noj su los lawm, yuav rov los pib thaij dua. Tam sim no vam thiab cia siab tias tseem, tam sim no yog noj su tso ces vam thiab cia siab tias yuav ua kom tau zoo thiab haib na em na. Has lus Hmoob mas, koj has vog los kuj tsis paub los Hmoob mas. Hnub no ua neev puas txaus xav? Nws puas nyuaj rau koj? Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb tuaj thaij neev mas tsis raws li siab xav. Peb thaij hnub no mas qhuav dev kawg nkaus na, tsis npaj siab saib peb tus phab ej na. Koj yog neeg ua fev nyob qhov no xwb, koj puas paub tias kuv ua leej twg? Kuv nyuam qhuav tau xais los ua thawj kwv ntawv hauv lub txheeb no na, no hov. Yog koj los? Ua cas mas? Ua cas mas koj xav tsis txog puas yog? Yog. Kuv xav tsis txog hais tias, kuv xav tsis txog. Kuv mam ua kuv tib kawg nkaus thiab, kuv xav tsis txog tias lawv thiab. Vim hais tias, không hay nhỉ? Xav tsis txog tias vim hais tias thiab. Yog, kuv xav tsis txog vim hais tias. Yog, kuv xav tsis txog vim hais tias. Vim hais tias cái gì? Vim hais tias cov neeg zoo li koj es ho tau los ua hauj lwm cũng được mà. Thiab. Ok. Pib tau na. Từ từ, bình tĩnh thì có vợ quay. Em đang nhìn vào anh trước. Từ từ anh. Đến cái đoạn đối thoại của anh. Đối thoại của anh. Câu hỏi sách. Em vẫn còn một đoạn mà. Gì? À, đúng rồi. Đến đấy thôi. Nyuaj. Em tiếp tục đi. Em tiếp tục nói lại câu này. Ua nyuaj kawg nkaus na. No. Đấy. Hiểu không? Tiếp tục như thế là 12 được không? Chuẩn bị chưa? Em nhớ chưa? Bình tĩnh. Npaj tau na. Một, hai, ba, bắt đầu. Kuv hais saib tsis taus koj qhov twg, kuv hais tsis yog los? Koj yog neeg ua phem hauv no puas yog? Koj puas paub tias kuv yog leej twg? Cov no yog cov nyuj sib nrau na. Tag kis no peb ib leeg ib lob mas tas mas peb sib sib nrau taub hau yuav luag tawg tiag. Cov no tim peb no peb muaj hu ua nyuj sib nrau, tsis muaj neeg sib nrau na. Thawj kws ntawd nyob ntawm lub tshab no hov, nyob rau hauv lub tuam tshab no hov. Ua nyuaj tshaj plaws na. Nyuaj tshaj plaws na, ua mus ua lug ua tsis tiav na. Quay cái thẻ này cơ mà. Đúng không? Chẳng lẽ mới ngó thấy cái gì? Quay đi. Bây giờ lại cái này. Quay được 30 giây rồi à? Tôi phải ghép, chú cứ quay 30 giây thì anh phải ghép xong. Để tay xuống bàn. Kết thúc lúc nào mà thế? Bây giờ em tiếp tục. Thawj kws ntawd kuv muaj tseeb, kuv xav ua dab tsi los nim tsis tau. Koj puas ntshai hais tias kuv hais ib lo lus xwb koj poob hauj lwm kiag no na? Nhưng mà lúc này không cười được nhé. Yeej meem luag tiag mas, yeej meem luag tiag na, kuv mam qhia cai rau koj. Ok, quay đi chú. Chuẩn bị nhá. Ok, chuẩn bị đi. Một, hai. Đứng hẳn người lên nào, Blan. Một, hai, ba, bắt đầu. Muaj dab tsi tshaj mas, kuv yog ib tug thawj kws ntawd, kuv muaj cai, kuv ua dab tsi los nim tsis tau. Koj puas ntshai hais tias kuv hais ib lo lus xwb koj poob hauj lwm kiag no mas? Yeej meem luag kiag na, kuv mam qhia cai rau koj. Xem có được không? Anh cười kiểu như nào nhỉ? Ua nyuaj tshaj plaws na. Rút kinh nghiệm đừng có vội rời hay là vội thế này đâu. Ôi, thái độ của anh không được tốt. Lần nữa xem nào. Ok. Ib zaug ntxiv na, tsis tau tiav lawm. Ob, peb. Muaj dab tsi tshaj mas, kuv yog ib tug thawj kws ntawd, kuv muaj cai, kuv xav ua dab tsi los nim tsis tau na. Koj puas ntshai hais tias kuv hais ib lo lus xwb koj poob hauj lwm kiag no mas? Yeej meem luag kiag na, kuv mam qhia cai rau koj. Thế nào? Chả khác gì bài lúc đấy mà hai bài này dùng kiểu gì dùng tạm được mà. Dùng tạm thôi. Dùng tạm thì dùng tạm nhưng mà chưa được đâu. Phải làm cho nó hay chứ thế này. À được, vậy là được. Được. Xem cái bộ phim đấy xem như nào em. Tôi có cái xe mà bây giờ chạy dài lắm. Bây giờ là phải làm từ đầu đi. Đó. Làm nốt cái đoạn của chú đi. Làm cái này, cái đoạn cuối luôn đi. Hết đoạn này luôn đi xong mới quay đoạn đầu. Để khỏi lằng nhằng. Đúng rồi, tí mà quay cái đoạn đầu mà lại quay cái đoạn cuối thì nó chả lằng nhằng lắm à. Bây giờ chú đến của ai? Vai của ai? Bây giờ chú từ đấy sang, được chưa? Xong là em mới. Đâu? Thawj coj los txog. Em vừa nói xong đâu hả em? Koj tuaj txog. Em mới đến đây rồi, bây giờ đến anh. Koj tuaj. Ntsav sij hawm kawg. Ua cas no mas. Ô tij laug, koj tuaj ntsav sij hawm kawg. Chú là thawj coj ấy. Sao lại bảo là ô tij laug, koj tuaj ntsav sij hawm kawg no? Em. À em, đây vai của em đúng không? À, anh là thawj coj mà nhỉ? Ua cas no mas. Ua cas no mas. Đây là em ấy. Peb lub tuam txhab no. Peb lub tuam txhab no ua cas ho txais tej tus neeg zoo li no mas, koj muab nws lawb hauj lwm tiag. Lawv leej twg no mas? Niag txiv neej tsis paub cai no mas, kuv no na, kuv tsis xav ua hauj lwm nrog nws. Cov nrog cov niag neeg zoo li no. Kuv tsis xav ua hauj lwm nrog cov niag neeg zoo li no. Koj puas paub nws yog leej twg? Hais li ko, koj. Tus no thawj coj na, chủ tịch no na. Nws yog, tus no tus chủ tịch na. Neb npaj saib tau peb zaj movie hais tias txhob saib tsis taus lwm tus no na. Bây giờ em với anh diễn đến đoạn này đã, xong là học sau. Đó, bây giờ em. Hai người nói. Ua cas no mas. Mượn điện thoại phát. Hết pin. Tiêu rồi. Kiên đi. Ô tij laug, koj tuaj ntsav sij hawm kawg. Ua cas no mas. Peb lub tuam txhab no cas ho txais ib tug neeg zoo li no mas, koj muab nws lawb hauj lwm kiag rau kuv. Lawv leej twg no mas los? Lawv niag txiv neej no, lawv niag txiv neej tsis paub cai no na, kuv tsis xav ua hauj lwm nrog cov niag neeg zoo li no. Quay đi ơi, ok. Từ từ, em chưa thuộc của em đâu. Em hạn chế xem điện thoại ấy, có xem điện thoại chờ là có xem ib ob lwm xong có em cố nhớ. Ô tij laug, koj tuaj ntsav sij hawm kawg. Ô tij laug, koj tuaj ntsav sij hawm kawg. Ua cas no mas. Peb lub tuam txhab no cas ho txais tib tug neeg zoo li no, koj muab nws lawb hauj lwm kiag rau kuv. Lawv leej twg no mas. Niag txiv neej tsis paub cai no na, kuv tsis xav ua hauj lwm nrog cov niag neeg zoo li no. Ô tij laug, koj tuaj ntsav sij hawm kawg. Ua cas no mas. Ua cas peb lub tuam txhab no ho txais cov txiv neej zoo li no no puas yog? Anh còn thuộc cái dầm đấy đấy. Txais cov niag neeg zoo li no, txiv neej thì lại khác nhé. Xem kịch bản đi. Txais cov neeg zoo li no xwb na. Txiv neej thì lại không hay, cov niag neeg chứ. Txais tej neeg zoo li no mas. Ua cas peb lub tuam txhab no ho txais tej neeg zoo li no mas, koj muab nws lawb hauj lwm kiag. Lawv leej twg mas. Niag txiv neej tsis paub cai no na, kuv tsis xav ua hauj lwm nrog nws lawm. Ô tij laug, koj tuaj ntsav sij hawm kawg. Ua cas no mas. Ua cas peb lub tuam txhab ho txais tej tus neeg, tej neeg zoo li no na. Tej tus neeg zoo li no na. Tej tus neeg zoo li no na, koj muab nws lawb hauj lwm kiag. Lawv leej twg mas los. Niag txiv neej tsis paub cai no na, kuv tsis xav ua hauj lwm nrog nws lawm. Kuv tsis xav ua hauj lwm nrog tej tus neeg zoo li no. Kuv tsis xav ua hauj lwm nrog tej tus neeg zoo li no. Ô tij laug, koj tuaj ntsav sij hawm kawg. Ua cas no mas. Ua cas peb lub tuam txhab ho txais tej tus neeg zoo li no, koj muab nws lawb hauj lwm kiag. Ua cas lawv leej twg mas los. Niag txiv neej tsis paub cai no na, kuv tsis xav ua hauj lwm nrog tej niag neeg zoo li no lawm. Tej niag neeg zoo li no, tsis yog lawm no. Tej niag neeg zoo li no. Kuv tsis xav ua hauj lwm nrog tej niag neeg zoo li no. Ok.